माथुम फलक नि बस थांगनो बरफ एकदम लला लाइक लायो बस आगानि होय सुको ति फेका छैनिया मुंगिया कामे रेलवे स्टेशन फाइबा तक फैजा आबो मान तक किसी छ यांगो अब बेलेग बारा मासिचा खा जेबाबे माने हैंगिंग नै दिमा हाय याकेबा फटो साबै थुइरा खाय अब हायके न लला लाइनो दंफै मान तंगना बरफ बेलेग बारा मासिचा अब हाय एक्सटेंड अनि आसै फेमानि याकेबा अब बार हाक्तरो अब हायके पार्टी मुफातिया फैना हायसि saya himban saya tong sama liya belai ke bekha kos nang suma bagai narok to khana kana 27 tarik da na 26 tarik o 26 tarik ni sarik bekha go mungya kamio khoroksa borok rel ko train Lamawo ko thima no honai khoroksa burina 5-6 bosor dore ba hamjaka bo salogoi bo pore rika burina tabun ka burai pora pai mani po ulo ga te kubun be kai jagi thangka ga bun bagai bo lun bo nawoi pore ri mani aburina kotor pap tai hasaga krai abu mabu phane kap mani mokol mukti ki aburi sagan nang yand tong ba abu jeske panse man nang nai Laitane 25 February salmari sanjo khorsa chela sikla real be Phera thimani kogno norok baksaluku khanawi saimanson angkhana eba baksaluku saime eba tona because amos rangsati news channel bahano of video rijaka khaklap chiklage trend buskango bakhalai thikya hanai abono karibo notice khorang news and entertainment channel video phunukjaka borok sukrobe lola lai khalai kathai tobi phakya real abo hake kobama channel rokono e chela sikla real Phera thimani video phunukjaka but tab kogle amose lai thangjak salo e chla sikla tangi real Phera thikya eba bahage real Phera langma chokha amno kaham ke saiman dai tangi hinba o chla sikla thine musunya tetino blene bakha kos dukho mani saksa sung pathago honke real Lamawo songkhri real bai Phera thinya nangsu am hair khnawti tam sanatongsi te norwahane o bidino pulen simi pathijora kahkan nai bujima yakolo kasa koksmin sanamu sunai o duniyawo o sungsaro ama haimangse Ungwi khnaimang tongsiu sabona kaham sabon hamya hinjinai mungsa pala mandiya aba hachimini khawo ma songnai Laithangjak salo real buskang bakhlai thine chela agini simi khoroksa buribe kok sala hamsagi tomani bisiba eba 5 bosor angka o bisiba ni kazaro chelate burni nukungo joto saimani kahamno choli tomani te chela bini logini burno ekdom kubui bukhabe hamsagi pulani simi je nangmani rang pusai rui pori rui joto course complete kharika mani chela o burno pulan simi bini je mansak rang rui pori rimang burni pora complete ingka phiaba buri tabo hinkai o pulani chelano saknangya care khaya salbrum ignore khlai tongkha tangi hinkai burni alka hamjam chela tongma bagai au chinintra baitolde mana sunor koine khanaka o buri tabo hinkai te khorsa chela hamjak ma tongma bagai pulani chelano hamse care khaya saknanglia Haipano pulani chelake koi bukabe hamsak toma bagai bini burina kok ham sai bar bujuge nayu ba chela jese kaham kok sai bujupano ayam buri mungsa bujena naya khorok nani kasaro salbrum walaimang buri o chelano borok haime chaya sanamai saknangya yakari rima hakina tonerika te pula jora roko yang chelabo salje saniya noko hujake kapmang bukhana methebe nayu but o bukha bujena naya hamsama burina pogna nai ba pogima ya angma bai Pathak Pasingo Hanga Chala Saksachung, Real Buskam Bakale, Thitanga, Rest and Peace, and Chala Japro Real Buskam Bakale Riwa, Azarano, Real Buskani Asor Pawi, Bohok ni Bubuksa Pai, Real Buskang, Lola Laki, Kachizak Pakia, Manake, Chala ni Sak Body Jotono, A Real ni Sakauran, Kachizak Pakia, Hinmani Kokta, Beleno, Kirima Shingsa, Wana Maching Sam Haikogrok. Cela thinamu sungai teti hamzam berni bagi belani bekha kos dukumani saksasung thinyanaka asuk jorachini kon khane tabung nor wansugin adi e jaga celani tam rong sayatong nijini hamzam berni bishas khlai 5 bosor rang pusa roi pori rijoto complete kharika phiaba paithego beri jefro saksasin lama thango a jorake celano se borok chaya hamya sawi kagi risiu awti berino teitam sachinai a bagi ching sanamu sungo Tabuni ojora belen wana Masicha khoroksa khorni tomung haimeni darte sakni hamza borno sudo tabukle bishas khane belen kiriwote wana ma hai Ungsu and jefro lightning salo ichla real Phera thio apro bini school friend rok thine chalani nogo thange kam hamya naima jora bini dolok semaka ichla kubune bini hamza burini bagino saksachung real buskang bakhlai thio hone so chini dra baitote mane songnor wohenkai naina ji thine chalani dol buriti chini ti prajuno botam kok saka and of video no chacha tongi share kharti nin ganan borokno tangi hinkai abodi kapal hami atom sa sabuni aro kalani kebashia othine chalani kami ambasani biplop kumar hani jeng mung semanka saya himban saya tong sama liya belai ke bekha kos nang suma bagai narok to khana kana
27 tarik da na 26 tarik ose 26 tarik ni sarik bukhango mungya kamio khoroksa borok rel ko train lamao kuthui mano hunai abo ani classmate ta serain chimin jeng classmate porimani gai tabu gai bo teacher khlayo gai abo bo bahai ke thuinani bai dong kha abo sung khanaman pore to sung jotono wana jak ta gai bo su sak sak na suka hayungni komor na musong kha hnai gai tini kha office pai jeng chini office ta brok joto dol khai thanga ta bin nogo thaman pore bini buma bufa eba bin bai soni bukugo khnawo belai ke bukha kosto na kha khoroksa buri no 5-6 bosor dore bo hamjaka bo salogoi bo pore rikha aburi no tabun ka aburi pora paimani pu ulo ga te kubun bai kaijagi thangka ga abun bagai bo lun bo nawoi pore rimani aburi no bo to permanent chakri ka ham to khlai jaya sorbo sikhao tong mani abun bagai sawo hayungo je su pano jodi nijini bukhawa hamjama kri hingkai buino hai ni bagai time pass ni bagai eba thangnan bagai kuno din kai hamjama ta punuk di amsuk bara onnai amsuk bara kotor pap tai hasaga kri abuma bufani kap mani mokol muktui ki aburi saga nangyan de tongnoba abo jeske panse manang nai